ngasi Phunga Wari gi maming Saji ga Kwak mata sanaba thaina mamangada umang amada Saji amom ama leiramboire magi mapuroibadu ngata sikiduna matom tang hauredo nongmadi Saji amom asina mapuroiba leikidabagi mathwai nuaitana mongsong amada wakhan khanduna leiringeda Kwak ama laktuna wari watai sanaminabadagi makoi ani waba sap manare mata sanarasi haiduna sanare makoi ani matam khara asum leminaraklaba matungda Kwak na hairak poire Saji ita ai atop mafamda uhai wahai anau apen thiduna saru kiki nang na karigumba awaba taraklaba matamda nata aibu hekta kauraku adu hairamlaga Kwak adu paikre umang asimaktada lamhui amom amasu leiboire mana Saji amomsi ubada chaningman khaduna mata sanasinaredo adubu lamhuidugi mapukningdadi karamba lausing puthoklaga Saji asi chasigi haiduna khanduna ta leiboire mana hairakledo ita Saji mafam sidadi karimata houdre ita khoide haikru yamna saganmani ai haikru hopam thiruge masi hairamlaga lamhuidu satkhare khara satlaga lang ama thaknamba thengnare lamhuiduna khalakpoe lang asida Saji du makong am hek thuduna mana senma ngamdana leiringaiduda aina maningongdu set tuni hekta sarabadi haukranida madudi ita Saji lawrudaba yadre hairaduna Saji dugi manakta lakledo mana Saji duda hairakpore ita Saji sidagi awangda khara satlaga ising khong ama leibadu madugi mapanda haikru yamna hahowi pansi yamna palhawi sarusi law haiduna haire khara satlaba matungda Saji ado lang aduda thure madubu haigat lang oirambadagi lamhuidu phangda mafamda Saji gi makong nama tarak yanduna leiredo lamhuina asumna khalagi hore lang mapu laklaba matungda lautharaba matungda lebaka thambada tanja adu ngairaga Saji ado charage khalle langda makong nama yaduna leiri maraibak thiraba Saji aduna mabu kanbinaba mata Kwak puning kaujarak poire ita Kwak nata Saji de awaba bhamda taduna leire nangna amukta nata aibu kanbiraune mata Saji na kaubatar Kwak tu pairakledo ita kari amata waraganu nata ai yaurakle aina mateng soidana pangani haire lang mapu adu lakpada ai isil atumba asangba sina nangi phairuda hange ko maduge anaba adumatangdi natana itana khangbi batare lang mapuduna sidi siba kuira boire haiduna langdagi lautharaga thausadana lebakta thamlingaiduda ai Kwak haiduna khonglake maduda nangna phuk hawatlaga ngamjabi thaduna senkigadabani asumni yanarba matungna makoi ani lang mapudu lakpa ngaiduna leire ngaihak leiraga lang mapudu lang kaiba lakli mana lakpa matang sanana Kwak na langda thuriba Saji adugi phairuda atumma machinna handuna leiredo madu ubada lang mapuduna khanboire Saji sidi kuina langda thurabadagi siraboire Kwak na halle pumlamale sidi sabasu yararoi haiduna kaya thausadana langdagi lautharaga lebakta hekta thamboire Saji adusu siba sasinare asumna Saji adu lebakta thanamlaga mapuduna lang amuk thakna hotnaringaida uthaktagi Kwak na Kwak haiduna kanna yakna amutang khongakpada Saji adu phuk hawatlaga asongma napi marakta senkre sadanbana madu uraduna makutta ta ama paiduna Saji du koitan tanarakledu Saji dudi mongsong marakta adu mangkre thiba phangdre magumba Saji amanabu laksaida hairamlaga sauduna sadanbana sauna halakpada ngasai makai lumduna leiriba lamhuigi kokek thangnarure Saji ama senkibagi sauduna awuba sa ama hekta hatlage khaiduna lakliba sadanbana makutta pairiba machin tungkraba ta adu sat langbada lamhuigi mabukta panduna phauring lengbada lamhui adu sire lang mapu sadanbadu ngasidi laina tambani chilhau thiba yadre haiduna tana panduna sirba lamhui adu mareng manda thangatuna mayum tana hankredo lanjadaba Saji amoma adu yekna khurau sandana mata Kwak loinana umang aduda nungaina panki boire migi mangna naba tauraga aigi mangi haibaduni Saji bu hanaba tauruba lamhui maranya matik thokpa sairak phangduna sadanbagi tana pa mabukta lengduna mathwai thaki